Bamakazibini ezindabeni molweni kuni apho ekhaya mzonke masijonge ukukhawuleza ke futhi ingxelo yemvula nomoya ngokuhlwa kwalamhlanje khona umoya ubhudla ngamandla pha kunxweme ko-Alexandra Bay ngamazantsi futhi phaya eKapa neziphaluka kanti khona u-30% wamathuba emvula ke namhlanje ngokuhlwa buphaya eKapa ko-Worcester amazantsi eGeorge kanti napha phakathi kweBhayi neMonti amazantsi ePort St John semthatha kulo lonke nje futhi lapho laphaya kwaZulu Natal ngamandla pha koPietermaritzburg eRichards Bay lonke futhi lapho laphaya eMpumalanga ngamandla futhi wena uzinze ephondweni laseJohannesburg amazantsi ePretoria naphaya kwincam yaseLimpopo kutshisa phela ngomso kwakhona nasekuhambeni kwemini pha ko-Uppington kwakhona lapha ko-Diara nakuzo zonke futhi ke mbukele zangingqeze kwimpuma yaseFree State qhubeke futhi kube bubanda phaya kunxweme lwaseMonti chaphazela ngamandla ke futhi Port St Johns namazantsi ephondo laKwaZulu Natal amaqondo ukuthi kobushushu aphansi ngokuhlwa kanamhlanje Uppington neziphaluka lishumi nesithandathu kusabanda pha ko-Calvinia ngeshumi Sutherland kubanda impela phaya ngaye la 5 kanti senhlanga noku imoko phaya eWorcester ngo-16 Kapa loduma kwakhona kusemnandi phaya enxwemeni ngaye kaloku la 15 efana ke phofu naphaya ngo-14 waseGeorge Oudtshoorn neziphaluka lishumi nesithandathu Beaufort West ibe ngu-15 Cradock ngu-14 kanti Queenstown lishumi nesithandathu kuphaya eMonti kwakhona elinxwemeni pha ko-Port St John sibe ngu-20 phaya eMthatha ngu-14 isilanda kwakhona ngu-18 zekuthi phaya kwakhona erhini kube phole kamnandi nokuphaya ngaye la 14 ngokuhlwa nje kodwa emva komini ngomso kwenjeje kamandla futhi inqatsini pha kumpindi woMzantsi Afrika kuphela thilapha ngo-Uppington inqatsini ka-38 Uppington neziphaluka kusenjalo futhi naphaya eDiara ngaphaya kwamashumi amathathu enqatsini kokuhamba kwesuku lwangomso kodwa eBloemfontein kwincam yaseFree State ngu-34 Kimberley kwakhona kusatshisa mpela phaya ngaye la 36 Bethlehem phole kamnandi nokuphaya kummandla selisuthu ngo-32 Johannesburg neziphaluka kwakhona semnandi phaya ngamashumi amathathu ekhatshwa sisibini kanti kusatshisa kakhulu phaya ePretoria ngaye la 34 Polokwane ngu-35 zikuthi phaya eMusina ibe inqatsini kakhulu ka-39 zikuthi phaya koliphalale kwakhona kutshisa impela ngo-37 Mafikeng 35 kokugqibela phaya eBhayi lambathwa ngamashumi amabini ekhatshwa sisibhozo uyakuthanda kakhulu kumthembukazi xesha lemyoli